Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sabalumnyo salamat datang dan salamaik bagurau samalam suntuak kapado dunsanak-dunsanak kami, kawan sapagurauan, pacandu talang sarueh nan cinto saluang jo dendang, pagurau tigo luak nan lai datang pado malam kini. Yo, pado malam ko di bawah tungganai, di bawah payuangnyo Pak Haji Yun, Asia Group, ya, Asia Baru, Asia Shop, Asia Kid, ya, Kota Solok. Dalam rangka acara syukuran pesta pernikahan anak baliau, bagurau kito samalam suntuak sambia mampaarek tali silaturahmi kito badunsanak dan malestarikan kesenian tradisi kito bagurau saluang jo dendang. Alhamdulillah, batamu kito basamo bintang-bintang dendang tigo luak kito pado malam kini. Ya, Eka Sutai sarato Ison, Ison Pagan, dan nan di sabalah tukang oyak ko, ko duta seni kito nampaknyo, Rina Octavia, S.Sn., M.Sn., dan salah seorang staf pengajar di ISI Padang Panjang. Nan ka basaluang, Kamarudin dari Luak Nan Busu Payokumbuah. Pado malam ko gurau kito diiringi orgen tunggal Anis Group. Kito bakolaborasi saluang jo orgen, basaluang dangdut istilah kito urang kini, jo pamain keyboard kito nan dak asiang lai, Bule dari Singgalang. Dan dioyak di ambo sandiri salaku jurumudi gurau. Ambo barasa dari pasisia, Mak, kini manatap di Batusangka, di Limo Kaum tampek diam, di Radio Carano tampek banawang, Pak Wo Acin Carano, itulah imbauan kawan sapagurauan. Jabalah samantaro kito manunggu nan lain datang dan mananti nan jauah tibo. Dek karano hari baransua malam juo. Ndak jannyo siang kito baabih hari, ndak jannyo malam baabih minyak. Lah patuik biduak kito lahiakan, dan lah wakatunyo gurau kito mulai. Jo bismillah awalnyo kato, jo salam sambah kami anjuang, diangkek sambah dianjuang budi. Samulo jalo diserakkan, kanai kulari nan bapalun. Samulo kato kami sambahkan, disusun jari mintak ampun. Ampunkan kami dek niniak mamak nan gadang basa batuah, suluah bendang dalam nagari. Ka pai tampek batanyo, pulang ka tampek babarito. Kok kusuik ka manyalasaikan, jikok nyo karuah ka mampajaniah, kok tagak di laman nan panjang, ka pamenan mato nan duo, kok duduak di rumah nan gadang, ka ganti camin taruih. Aia janiah sayak jo landai, rang kampuang buliah kalazatan. Nan baibaraik kayu gadang di tangah koto. Baurek tunggang ka bumi, pucuak malepai awan ijau, barambuih angin silang sori, batang nan indak namuah rabah. Urek nan gadang tampek baselo, tampek rang duduak baandai-andai, batang gadang tampek basanda, sandaran badia nan baratuih. Daun nan labek tampek balinduang. Tampek balinduang di hari paneh, tampek bataduah jikok nyo hujan. Tacelak tampaknyo jauah, tacogok tampaknyo ampia, nan babuah lamak dimakan, makanan rakyat di nagari. Baitu pulo alim ulama sarato jo cadiak pandai, urang nan cadiak candokio. Kok cadiaknyo buliah tampek batanyo, pandai nan buliah tampek baraja, duduaknyo rintang bacamin kitab, tagaknyo rintang bapituah. Salangkah turun dari janjang, nan bapantang babaliak suruik. Taruih kapado ibu-ibu kami, kaum bundo kanduang kito namokan. Limpapeh rumah nan gadang, sumarak anjuang nan tinggi, nan bak bungo dalam jambangan, hiasan korong jo kampuang. Ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, ambuang puro pagangan kunci, cahayo rumah salendang dunia. Auih ka tampek mintak aia, litak ka bakeh mintak nasi. Yo padonyo malam samalam kini, Mak. Pandangan jauah kito layangkan, pandangan dakek kito tukiakkan. Antah kok hari nan sadang elok, mungkin kutiko ko nan baiak. Sadang lamak-lamaknyo santan, bagai tangguli aianyo tabu. Ombak tanang angin salasai, hujan taduah badai pun ilang, di siko biduak kito lahiakan. Tagaklah mamak di kamudi, kami ndak tagak di haluan, lauik ndak samo kito adang. Nan baandai kato bida, Mak. Gurindam caro kito di Minang, papatah luak nan tigo. Cancang taradaik jadi ukia, kato sapatah jadi matan, itulah kato sabananyo. Nyampang tak jadi kito balayia, ka lapuak sampan di tapian, pulau mananti kok arok sajo. Yo ndak jan tasuo nan bak kian, tipak dek kami urang pagurau, Mak. Dek lauik laweh ka kami adang, ombak nan gadang ka kami tundo. Dek kami pandayuang sajangka pena, Mak, kok sampan sadidi pinang. Galah saito kok tabanam, sampan sadidi kok jadi buiah, kok karam biduak kami tangah lautan, untuang jo ka mamak kami sandakan. Yo limbak nan baliak pado itu, nak salamaik biduak kami manyubarang manuju pulau nan dicinto. Tolong iriangi jo doa dek dunsanak dari balakang, baitu nyo pintak dari kami. Iyo manolah mamak dunsanak kasadonyo urang pagurauan nan elok ati, tunggak jalujua gaduang intan. Nak samo layie kito kambangkan, kito kayuah biduak ka muaro, nak ka taluak Talago Rindu, nak ka ulak Muaro Cinto, supayo bamedan kumpulan sayang. Sambah sujuik salam takzim mamintak kami ka nan basamo. Bujuaklah tangih nan taisak, ubekkan rindu dalam ati, bagurau kito pado malam ko. Ansua-ansua dunsanak bakandak lagu, ambiak pena jo karateh, mintaklah lagu nan taragak, papueh kandak pado malam kini, tarago kito lai basuo. Iyo mandaki banyaklah kabuik, manurun tantang koto taratak, hari nan sadang tangah hari. Sambah sakitu kami sabuik, maafkan kami di dunsanak, gurau di siko kito mulai. Sarupo nan biaso, ka calak-calak ka ganti asah, malakik tukang jolong tibo. Samantaro kito manunggu lagu-lagu panaragan dunsanak kito, adaik di gurau tigo luak, yo Damar. Kito daki dulu gurau kito jo Singgalang Induak dan DJ, buleh? Iriangi lansuang jo Singgalang Jaya, jo bismillah kito mulai. Sakali lai kapado tamu-tamu undangan kami, dunsanak-dunsanak kito pagurauan nan baru tibo, nan masih tagak di lua, salamat datang, samo ka dalam kito duduak. Yo, supayo lamak gurau kito, samo marapek kito ka dalam. Dan sabalunnyo ambo salaku jurumudi, mohon maaf. Kalau sakironyo kehadiran kadatangan dunsanak kok kurang sasek jo sapo, kok indak tasabuik di namo, taimbau di gala, maklum kito dek sarik basuo jarang batamu, yo karilaan sajo pamanuhi. Salamat datang malalui bagurau saluang jo nidang ko, mari samo kito bangun jambatan hati, kito paarek tali silaturahmi kito badunsanak. Ya, kito daki jo Singgalang Induak. Hari lah laruik, malam juo lalai, ai, tagang, ai. Cupak panuah gantang balanjuang, demak ka cupak urang tigo, luak alai tapakai di Minangkabau alai. Oi, di manyo kininyo, kini iyo tuan ai. Oi, jo salam sambah di Anjuang dek mak mamintak maaf kanan, banyak alai karajo pantun kok malampau alai. Oi, di manyo kininyo, kini iyo kareson, oi. Dicabiak kain baliak mak, dicabiak paguntiangannyo. Alai tu anak paguntiangannyo amak, oi karam ninyo den, dinyo lalai mak datuak. Mintak tabiak kami banyanyi rang banyak kabake Tuan nan basamo. Alai tu anak ilah nan basamo amak, oi karam dek ninyo den, dinyo lalai nan kanduang ai. Oi, salamo pandan badarai, mak lai bapa di ladang, juo alai kami bapa dari bintuangan alai. Ai di manyo kininyo, kini alai o Tuhan ai. Oi, salamo bacarai-carai, mak lai bati sanang sajo alai kami di arah parasaian alai. Ari lah laruik lah malam juo Tuhan ai. Damang. Ko permintaan si pangka tuan rumah tungganai alek gurau kito. Ko gak balain karano kito bagurau orgen, tapi kito daki jo tigo sajalan sarupo biaso, kak rau lamo kito baru lintau basiang, dan sasudah tu baru buleh ka Singgalang Jaya. Nan baringin oi amak dipakanakan nan kanduang, di subaliakan tuan ari amak, kan tuan ari ka uwai. Nan dek yakin samo lah baniaik rang banyak, batamu awak malam kini lalai, jo rombongan saluang tigo luak. Barancak-rancakan kareson malam kini, oi amak. Oi dek samantang masuak kamera dek mak, masuak kamera rusuah den dinyo. Lah mupakaik dek adiak Ti nan kanduang, nyampang ko lansuang ni awak dek mak. Indak doh badan noi ka manyasa. Caliak kareson, caliaklah tukang saluang, oi amak. Sabantuak anak panti asuhan dek mak. Oi samo bana, oi ko bajunyo. Jan mode itu kecek nan kanduang lalai, baa bana kami kan bakawan amak, dek inyo juo naiak ka ko. Dek barompi oi kini jo batopi rancak oi sawak, jo badendang bagai karancak-rancakan dek mak, karancak-rancakan oi sawak oi. Kok indak sapangkek jo anak awak nan kanduang, mungkin nyo niaik den lansuang amak. Di ma yo kini Diak Epi, oi. Dah, lansuang ka Lintau Basiang kito damar, sabalun kito ka Singgalang Jaya. Dan sakali lai kapado dunsanak-dunsanak kami nan baru tibo, samo ka dalam kito duduak. Ansua-ansua lah dunsanak bakandak lagu. Yo, ambiaklah pena jo karateh, mintaklah lagu nan taragak. Yo, pado malam kini dalam rangka acara syukuran pernikahan anak kamanakan kito ko, mari kito paarek tali silaturahmi kito badunsanak. Dan ucapan selamat menempuh hidup baru lah dulu kapado kedua mempelai, Gita dan Oki. Semoga selalu menjadi pasangan sakinah, mawadah, dan warahmah. Amin. Amin, ya rabbal alamin. Tukang kamera lah kalitakan dek Mak, mungkin urang rumahnyo berang cako. Di Sungai Rumbai parjalanan Diak, patuik litak tibo di siko dek Mak. Abang Beni oi urang Jawa. Sia namo tukang kamera Uda, jangguik jarangnyo indak tabedo. Kalau adiak ko jatuh cinta dek Diak, tingga mamintak nomor WA-nyo lalai, lai jo anak tirinyo ka siko. Lai tukang kamera sadang marando dek Da, sakali ko awak batamu. Kalau lansuang niaik jo nan iko Abang Beni, nan surang kaliang, nan surang itam dek Mak, lah batamu rueh jo buku. Anak urang di Simpang Takuak lalai, oi. Di ma nyo malam kini lalai? Onde tuan nyo no, onde tuan, eh. Kami ko itam-itam manih sauak, kok sauak itam yo itam buruak. Nyampang ko masuak dalam ati dek Diak, lai ko indak mancari bisuak dek Mak, bainan kumayan saribu sabungkuih. Kalau Ina ko itam-itam si buah manggis, walaupun itam tapi Ina manis. Kalau sauak itam-itam kereta api, kalau sauak itam-itam sakali. Goyang DJ. Ai, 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 den. Eh, kurang besar. Eh, kurang besar. Tu urang Minang, urang Minang bahasa Indonesia. Kurang gedang. Butik sangenak. Gadangan saketek buleh bunyi orgen, kok indak raso bunyi radio sajo. Baitu bana karesot tadanga dek ambo. Lah jaleh martabak amak kurang peren, awak dek litak bama Babaliak inyo jalan, oh, lalai inyo jalan. Adiak kanduang si Biran tulang, baubek hati palarai damam. Oh, lalai palarai damam. Singgalang Jaya, namo lagunyo. Singgalang Jaya, kami dendangkan. Bajiun nan baralek gadang, mangko bajadi gurau samalam ko. Dari jauah kami lah tibo. Bia gaek den mak kato urang, anak jo bini den sayang juo. Pai karam den dinyo, den dinyo. Batuih anak bini sauak kini lah sayang, dek sadang viral bana sabulan ko. Salamo ko tak diacuahkannyo. Nan kok viralkan janyo urang, karajo ambo lah maelo baruak. Pai karam den dinyo, den dinyo. Namo ambo lah Ison sauak, karajo siang maelo baruak, malam duduak ka induak-induak. Ado nan kuruih lah, ado nan dapuak, ado pulo nan indak babuak. Oi, karam den dinyo, den dinyo. Oi, Singgalang lah tadanga runtuah urang babaliak inggo jalan. Kok baburu-buru lah Pak Wali, taranak jan dibali juo. Kok ka baburu-buru lah Pak Wali, tapi taranak jan ditambah juo. Lah malang lubak indak bagigi, dinyunyuik dagiang indak tabao. Lah malang lubak indak bagigi, dinyunyuik dagiang indak tabao. Oi, bakandak baburu kambiak, lah barampek mandendangannyo. Alun Oi, lupak sakik, oi, nan tabawo. Ya, selamat datang kepada rombongan dari Paninggahan, nama. Ya, dah Datuak Daar, kali yang dah sidar jo kawan-kawan. Dunsanak kito pagaro dari Paninggahan, samo di muko kito duo, Datuak. Kok di muko bangku kito banyak nan kosong. Dah sidar, Daar. Diagiahkan dak Pak Wali, kaburu babi dimintanyo, sambuik lapeh babi lah lari, lupak di karana lah manggilo, sambuik lapeh babi lah lari, lupak di karana lah manggilo. Salamaik datang Sando Daujang, lah lamo bana indak basuo. Oi dek arok da buruan datang, lah tasongsong jo kandiak luko. Oi dek arok buruan datang, lah tasongsong jo kandiak luko. Ya, Da Basa lah ya sakato, pagaro kito dari Sigalang Padang Panjang. Selamat datang Da Basa, sarato rombongan. Yo. Jalan, jalan ka Simpang Takuak, manurun jalan ka Saruaso. Walau ison iyo lah sauak, dicaliak iyo gagah juo. Anak urang di Bukik Tinggi, manurun jalan ka Puncak Pato. Walau ison indak babini, nan jando-jando di haonyo. Sia nan mangecek an ison rancak, sabana sakik oi tu matonyo. Dek Daujang makan lai tampak, baa dek teliang ka pia malam ko. Uda Ujang tanah garam lai nampak, nasi sunguik mak mangilo juo. Oi, pabueklah malam kini, indak mode nan malam cako. Bia den lai indak babini, oi, nan baju basandiang juo. Bia den lai indak babini, ai, oi, nan baju basandiang juo. Rancak bana nan jilbab itam, kaliang bibia nan mangilo. Ho mandonyo ati di dalam, dek mamandang suduik matonyo. Ho mandonyo ati di dalam, dek mamandang mak suduik matonyo. Oi, Apak Wali ko lagunyo, oi, nan bamintak baburu babi. Angok ison baa dek baun niko, baunnyo jak tadialah urabi. Oi, mangko angok ayah caka iko, jariang jo patai nan ibu bali. Mangko angok ayah dek mode iko, jariang jo patai nan ibu bali. Oi, den suruah mak oi balikan, jariang jo patai mak dibalinyo. Pitih saketek uda barikan, oi, bakandak banyak juo. Pitih saketek babarikan, lah malatuih tu kandak banyak juo. Lah malatuih olah. Iduik den kini ko umpamo buruang, oi. dari Pak Wali, oi, ka buruang bondo bana lah dimintaknyo. Oi, parfum apo nan bapakai sanjo tadi sauah, ruruik bulu iduang den bana dek baunyo. Ikolah parfum Diak Kanduang, oi, dari Korea. Kotak babao, oi, baunnyo lah tingga. Itu pambalian jandonyo si Eka. Oi, baun bana lah tibo di badan. Denai mambalian tigo tabuang Rexona Karson. Oi, dek katiak udah babaun juo. Oi, salah bali, dek amak jando si Eka, dek mak, baun Baygon, tabaun dek Rina ko. Salah tabali, oi, amak Melaika dia. Baun Baygon tabaun dek Rina ko. Oi, sangko Ina tadi, yo baun parfum Eka, kiro aia talingonyo mailia pulo. Oi, tadi ambo mandi di kapalo banda, dek acok mancabuah masuak aia ka talingo. Lah galak-galak Pak Aji Yun jo Pak Aji, aleknyo rami onde lah samalam ko. Baju di mano Kareson no Yuda bali, oi nan sabantuak alek meja mintuo ambo. Oi taruih adiak, oi amak ka Pasa Lereang mak, sabalah teh rang manjua PJ nan iko. Asa babaju, oi amak rang Padang Gantiang yang saparo pakai dek adiak, oi jadi juo. Asa babaju, sumando rang Padang Gantiang bali. Baju second disangko, oi baru juo. Jan mambulakang bana Isun kabake Ina, kutu di kapalo sato mancibia pulo. Tolong ko danga, onde pulo kato Uda, banyaknyo bungo mamanjek kain samalam ko. Itu nan bungo, kini pandai mamanjek sauah, baru satahun ko tajadi sarupo iko. Jan cando cipuik, mamanjek sajo nan pandai diak, kalau ka turun, onde liau balambin sajo. Jalan bajalan dek kito kayo ka Lumbuak, basimpang tigo dek mamak yo ka Kurao. Walau dak ison, dak ison mamanjek baru, tapi dicaliak, dicaliak yo kalam juo. Lah jaleh baruak, oi amak nan manjek kambiang, biang, biang. Antonyo wak aden basuruah mamanjek liau. Di ma nyo ati, oi amak indak ka rusuah mak, oi awak rancak. Ah, tadi? Buruang Bondo rancak. Lah, kito tinggakan dulu ka Buruang Bondo. Kito ansua-ansua dulu, makai kartu permintaan dunsanak kito nan lah mulai bakumpua. Rabbal alamin. Kito agiah dendang Situjuah. Nan Situjuah bandanyo dalam nan sakambuik. Anak mudonyo nan sakambuih pinang mudonyo. Lah ramuak bana ati di dalam nan digalam, nikan juo nan digalam, nikan juo. Bajelo-jelo malah ka Pandan, batirang lendo-lendo sajo, baniaik bana jalan pulang, nan baanggan manjalang. Lah masak padi nan situ, jua lai urang manyabi. Tuo mudo urang manyabi, ai tuo mudo. Nan di rantau ati den rusuah lah nan ka pulang, batambah bedo nan ka pulang, batambah bedo. Panjanglah rumpuik, ai di pamatang, batirang lendo-lendo sajo, baniaik bana badan pulang, nan dek bansaik sagalo tido. Jadi cubolah agak ciek, antah lai dapek, antah tidok, antah lai dapek, antah tidok. Lah malang indak barang gaek, lai baradiak, bansaik pulo lai baradiak, bansaik pulo. Oi, di situ jua babanda dalam, oi, nan bakambuih pinang mudonyo, kok ramuak bana ati di dalam, oi, nan digalak manikan juo. Lah sanang ati Apak Aji Yun, aleknyo rami, oi, sajak cako, aleknyo rami, oi, sajak cako. Asa lai dapek di awak raun, lah jo nan gaek, jadi juo jo nan gaek, oi, jadi juo. Indak denai da jo nan gaek, nan ka mancari urang nan mudo, bantuak iko da buruak amek, tapi bininyo alah balimo. Alah badendang awak basamo, duduak daujang, sinan pandai duduak daujang, oi, sinan pandai. Oi, janyo adiak alah barampek, mungkin balimo, jo eka patai, mungkin balimo, jo eka patai. Oh, di Tiok kandak, tiok dibari, asa lai saba manantinyo, asa lai saba ai manantinyo. Babini jando di surang lai, kalau mode iko, agak agiahnyo, oi, mode iko, agak agiahnyo, alah nan kanduang. Tiok babini, ai jando juo, niaik manambahnyo ciek lai. Ai heran awak jo kareson ko, ai ganjia-ganjia saleronyo kini. Ya, Son. Di lagu berikut ko, iko Ison sikapi dan jawek pantun Ina, sabanta. Goyang lagi, DJ. Bakandak kalego puyuah, badendang kami basamo, lah jaleh puyuah tak baikuah, dek udah badu juo. Mandanga kalego puyuah, sauak manyalang incek matonyo. Alah bedo puyuah mato kabuah, alah lenonyo atu juo. Bantuak apo puyuah mato kabuah, tolong jalehkan samalam ko. Hanyo caliak labuah lah nampak gunduah, candu maram lah tibo juo. Hai! Itu namonyo puyuah binguang, indak tantu nan ka diadunyo. Ni iko indak langsuang dalam tangan urang dan cilok juo. Duduaklah mamak di nan elok, urang gilo lah badendang pulo. Hai! Kok tadu di puyuah bangkok, ka kuduak inyak makan kaki. Rami balai di Bukik Tinggi, elok bakelok ka Pasa Banto. Apolah guno dai Ison manancari, tapi badan marano juo. Adi balelah pantun Nebi, danga dek adiak pantun uda ko. Rancak pulo indak babini, bini urang den jujai juo. Ai, bialah kami balagu, ado video call samalam ko. Mancaliak elok lah tampang tabu, raso lah tabayang lah tanggulinyo. Hai. Bagai-bagai sajo babaco, badendang ka malam kini. Alah malang amak baruak ambo, awak gagah indak bagigi. Lah badendang oi apak baruak, bagiginyo palasu pulo. Apak baruak ande alah sauak, tibo di amaknyo lesuik juo. Jalan bajalan ka Kalumbuak, basimpang tigo yo ka Kurau. Walau dai Ison sabana buruak, tapi jando-jando dihaonyo. Danga dek Ebi jaleh-jaleh, lai bagurau samalam ko. Awak sabaleh duo baleh, usah baitu adiak bakato. Eh, iya, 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 dan. Dek Pak Haji Yun sanang atinyo, rami aleknyo sajak cako. Di ma hati tak ka ibo, sadang jo awak urang dibawonyo. Alah tibo rokok Sampoerna, iko lah dek uda, iko dek adiak. Kok lansuang niaik jo Eka, ka jando lamo den dak ka babaliak. Nan bahao lah bini urang, di ma niaik ka lansuang pulo. Kopi abang sabana gadang, toke taranak rang agiah namo. Ya, nah. Alah, kito tinggakan dulu kandak Damek. Lego puyuah. Pernah sekali aku ke Jakarta untuk melihat nenek di sana. Nenek Jakarta, aku dengan sepeda unta, di Merak Bakauheni nyo ndak namuah naiak kapa. Lai tadanga dek raun sabali, oi kandak lagu ka kami dendangan. Ai sapeda unto, den tibo panyakik, putuih rantainyo di Bandar Lampung. Cakek, kecut, aku sayang padamu. Cakek, kecut, panggillah papa diriku. Kalau kamu manggil papa, aku manggil mama. Baitu bana kalau kita sama cinta. Kebetulan malam itu cuacanya terang bulan, ku melihat kiri dan kanan, oh indahnya pemandangan. Sayang tak lama kantuk ku datang, hingga tertidur lelap sekali. Iko kandaknyo sauak rang paninggahan, raun sabali bana, oi rombongannyo. Kok rancak bana, oi ka dibangakan, oi awak surang bangana limo. Cakek, kecut, siapa namamu? Cakek, kecut, capatlah tanganku. Aduhai mulusnya tapak tanganmu, seperti tapak tangan minantuku. Oi, kalau iko dah bacacando mintuo, bialah ndak balaki nah salamonyo. Di ma awak, dek indak ka baturo-turo, inyo nak babini, indak bakarajo. Cakek, kecut. Terimalah cintaku. Cakek, kecut. Berdendang ayah dan ibu. Oi, nan disuruah kini pakai baso Jawa Minang. Oi, nan dek sauak cubolah samalam nangko. Oi, ora eneng, awak indak bapilih. Oi, ora intu, dak pandai bamain Facebook. Oi, ora eke, mintak nomor HP. Oi, urang sakik, suruah badendang. sampai laki urang, lai ko namuah manjadi apak tirinyo. Kabake anaknyo, oi den nan sabana sayang, mancaliak induaknyo, aduhai. Ndak tantu den sabuik lah. Ah, iyolah. Kito tinggalkan dulu kandak dari Raun Sabalik Salingka Danau, Paninggahan Daar sarato Datuak ka Kareta Malam. Kito japuik baliak nan taicia kandak dari One Mic tadi. Ah, iko agak ganjia parmintaan ciek. Lagu bamintak Arek-arek Lungga, tapi kalau buliah pintak jo pinto, buleh pulo jadi janang. Bajawek-jawek pantun jo Ison. Diperkenalkan iko nan paliang itam, nan paliang itam. Cocok jo buleh. Oi, jawek tanyo urang lu, ha. Foto kalisih lamo, hitam putiah. Iya, iya, Pak, iya, Pak. Ah, iko padi ndak iduik ko, teknisi. Oh, apak main? Oke, buleh. Oh, buleh. Batanyo Mak Cek. Bulu mato bak sabantuak miang batuang ko, ko. Oh. Serius yo tanyonyo, yo? Ah, serius bini amak. Urang batanyo. Urang ko batanyo. Oi, kalau baruak mangecek, cigak aniang. Oh, itu alanyau je lah organ deh. Macam tu. Ha, patuah baca rumah. Tempo je nyo tanyo Son tadi, Sabtu malam nak merah lah tempo urang tadi. Ah, tu ah. Ya, ya. Serius tak, Kak? Ibu? Ah, lagu tadi, Bu, ah? Ibu main serius? Arek-arek Lungga. Ah, itu aja Arek Lungga. Banamo si Kamarudin, basaluang karajonyo. Dahulu lai banyak bensin, kini Pertamax sajo. Mati tek. Banamo Da Kamarudin. Urangnyo sabuik sangaik elok. Ya. Kapalo sulah kaniangnyo licin, bisa batamin bini ka lalok. Ah, buka, buka kopi abu, wah. Ande tuan. Hah? Andak jaleh. Damar. Atok seng banyak. Baa lamo ko nah, bah. Iya, iya, iya. Oh, bagadang sedang. Kurang sakit-sakit. Ah, cukup boleh kali. Mik awak ado saluangnyo. Ah, agiah lah buleh. Atau ah? Amak dulu. Ah, amak dulu. Dulu ka ma? Oi, urang pakai kaos, kanakan pakai tarapatu. Ndak buliah. Ah, agiah lah. Lamo leh, ha. Oi, nan bakandak maarek lungga-lungga, bialah kami maabadendang juo. Samanjak amak viral nan jo si Eka, tukang saluang, tapaso maikua sajo. Arek lungga-lungga. Lungga bana. Arek-arek lungga-lungga. Ajan arek bana. Pakai suaro duo. Arek, ah. Pakai suaro duo, suaro tigo. Ah, bisa dikurangi saluang mik yang iko? Ah, kurang saluang tigo, mati tigo lai. Nah. Badi kenek bunyi organ, Bi. Ah, cubo jangan sangenek. Nak tarongan kadang amai. Awas. Amai sadang matilah kau. Ah, agiah leh. Kau kira gampang jadi pemain organ. Nah, lanjut, Mak Son. Bia ambo manjauah, bia mik nyo ndak ado saluang. Oi, nan bakandak maalah dibari, lai bagurau maos samalam ko. Samanjak Mak Ison, mambali gigi, alah barakali dari pagi bagusuaknyo. Jawek. Sambia manggosok dek amak basiu-siu. Dek mintuo amak bacigok pulo. Oi, alah malang dek amak den maminta nantu. Oi, umua alun lah gigi palasu pulo. Lungga-lungga, lungga bana. Arek-arek lungga-lungga, lungga bana. Arek-arek lungga-lungga, lungga bana. Arek-arek lungga-lungga, lungga bana. Ambo dulu. Ah, hebat Ebi main ya. Hebat. Anakan ambek ambo dulu. Iya. Oi, Mak. Daison, kok lai buliah ambo batanyo, apolah bedanyo antaro mamak lah jo baruak? Batanyo uda dek amak bakeh si Eka, oi leh gagah ayah dek ibu, oi pakai topi. Ay, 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 ay. Yang goyang, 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 digoyang. Yang goyang, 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 digoyang. Yang goyang, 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 digoyang. Ambo kan backing vokal. Ah? Ah, bintang tamu masuak kamari. Bia aja kiri kamera. Ah, jadi? Ah, bintang tamu, bintang tamu. Geser kamari. Bia aja leh nampak di kamera. Awak dikecek tu binatang tu, merangkak awak. Ah, tu balai. Lah, kito serius. Ah, serius bini ambo. Ceker siapo dek amak nan paliang rancak? Di kuduaknyo, pakai bulu musang. Oi, bantuak singo, oi, amak nampak dek awak. Kalau dipakai asa bantuak induak siamang. Ay, ay, ay. Iko sekadar gurauan saja. Ay, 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 ay. Biasonyo itam jo putiah tu ndak maakur, Bu. Maaf ya. Kok kameramen, maaf. Itam jo putiah ko ndak maakur. Kalau indak ado putiah, pasti indak ado itam. Ah, tu ha. Kalau indak ado laki, pasti indak ado bini. Ah, marando nanyo. Kalau indak ado laki, sasek gando. Antaro ambo jo Mak Ison dari dulu, mungkin indak namuah akur sajalah dulunyo. Oi, dek awak ganjia, dek mak oi nan mancandu. Dicaliak buleh sabantuak bulu kudo ambo. Ay, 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 ay. Ay, ay. Ay, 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 ay. Ay, ay. Ai, arti mama, mari kita makan, makan. Iyo batua juo dari tadi kecek Kak Ina. Sabana parah kiro baun lah katiaknyo. Oi, lai namuah dek adiak dek uda lamar. Babulan madu awak naiak sapeda kudo. Ay, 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 ay. Hai, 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 ay, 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 ay. Mama, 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 ay. Habis suaro awak ka. Untuang lai capek kareh sona duduak, sabana riang dek buleh baun sarawanyo. Di ma lah denai, amak indak ka mabuak, lah bisa pun dek baun co itu juo. Ay, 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 ay. Yang goyang, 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 digoyang. Yang goyang, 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 mari goyang. Digoyang, goyang, eh, bicuan pinggang, eh, eh. Indak ciek juo kini ado kamera, sabalik nagari marekam rang kasadonyo. Oi, bia banyak, oi, amak cando kamera. Anak nampak gagah, ayah cantik, ibu malam ko. Bu, ibu, ibu. Ya, ya, ya. Eh, bu, ibu, ibu. Ya, ya, ya. Mati den, Bu. Lah bayia ibu pulo baduo, baeko pagi den bungkuihan kainnyo. Cubo pakai dek adiak kupiah ambo, sabantuak urang di galanggang pacu kudo. Cuik lah, cuik lah, cuik lah, cuik lah, cuik pungguang kudo. Tiok di lacuik den larinyo manduo. Oi, uda ujang sumbuik lai ka bao. Tibo di Pak Uwo jo ambo licin sajo. Ya, terima kasih. Ah, kini giliran Ebi Piliang lah jadi janang. Ebi, ya, kito. Olah dah jurang. Tadi ado kandak tatagun, dek, buleh gak talambek tadi. dalam nagari. Anak nan ketek Son Sauak, oi, sadang arek makan. Malu kito jo urang nagari. Oh, jadi urang ko lah laki bini kisah mah, ya. Lanjut. Agiah lah, Bi. Iyo, di sinan tibo. Ah, iyo. Nan di urang usaha untuak awak. Ko bonus untuak Ebi. Terima kasih. Lah. Yalah, ibu-ibu kami urang dapua, lah nyo antakan dek Ebi kami ka payuang rumah. Kito tinggakan dulu ka lagu Pong Minang. Baliak kito basaluang dangdut baliak. Ya, tolong sound Gibran Sanjaya. Oi, Abang Gibran, batanang duduak. Oi, amak, oi, lai bagurau. Damalam ko lai bagurau. Damalam ko. Batanyo piriang ka pariuak, bara taun Gibran marando ka tukang tanah alun ado. Kaduo-duo lah den cuboan, oi amak, oi, mungkin rancak krimit nan iko, mungkin rancak krimit nan iko. Oi, alah malang biuntuang ang badan, tiok video call laki-laki juo, tiok video call urang jantan juo. Oi, nan ma bana nan Abang Gibran, nan ema, oi, tolong jalekan samalam ko, tolong jalekan lah samalam ko. Oi, siang malam di mambuak angan, nan babini nyo indak juo, nan babini nyo indak juo. Oh, Ina. Kalau nyo tahu Ina Gibran tu sadang marando, ah, tu anda pakai baju batiak dakek tonggak ko, ah. Ah, tu ah, tu Bang Gibran. Nan Ina bastatus nah. Dek Ina giliang lah lado, bia Gibran mancari ka digulai samo di pondok kito makan. Kalau lai Ina sadang marando, Bang Gibran lah lamo perai, raso-raso ka cocok paretongan. Sarancak iko cando kadaian Bang Gibran oi, manga indak bajua bali, manga indak bajua bali. Pado lamo lalok surang oi Abang Gibran, ka sungai ang atau beko pagi, ka sungai ang atau beko pagi. Lah basamo awak badendang, oi amak, oi dek rang banyak juo, dang makan dek rang banyak juo, dang makan. Nan dari Tanah Garam, yo, Dasan Mangkuto jo kawan-kawan. Yo, selamat datang. Dunsanak kami nan di lua, nan baru tibo, dan nan masih di lua, yo, samo ka dalam gitu dulu. Mungkin Abang Gibran sampilih tariang, Isonoi mako kini marando juo, mako kini marando juo. Lah jaleh bini rang Padang Gantiang, dek Abang Gibran bakijok duo, dek Abang Gibran bakijok duo. Siapo bini rang Padang Gantiang, nan kanduang oi nan di rumah, alah balimo di siko ado baduo pulo. Eh, indak awak mak paniang-paniang, Datuak Jalak mungkin nan balimo, mungkin nan iko garantinyo. Hai, ai, ai, capek lah, ha. Oi, alah mati, oi, lampu kini, kareh sonoi lah tambah itam, mudah dek inyo, batambah galam, mudah dek inyo. Gampang kok lai, biak dalam ati, labiah dek kawan jadi juo, labiah dek kawan alah jadi juo. Banyak tadi lah gigi udah kareh sonoi, lah kalua pai lah minum, lah bacerak-cerak nampak dek ambo. Oi, lai mujua ko lai bagigi, ko indak bantuak ompong sajo, sabantuak jambatan bibia ambo. Nah, Bang Gibran, kita tinggalkan dulu Bujang Marando. Yo lah yo, oi, ambacang namonyo lagu. Oi, badendang kami basamo, kami basamo Tuan ai. Caliak nasib ayah dek ibu, panek mancari baupek juo, lah putiah mato dek bajago buai. Mangko denai maupek-upek, bini urang bagaduah juo, bagaduah juo kareh sonoi. Mangko bapikia laki rang gaek, kulik dek runyuik sasakok tibo, sasakok tibo dek ibu oi. Oi, indak denai ka manyasa, itu katuju oi lah dek ambo, oi lah dek ambo kareh sonoi. Carai jo inyo ganti jo udah, ndak babagi pancarian kito, satiok malam bakcando iko. Sajak dulunyo, sajak dulunyo dah basai. Awak taragak beda jo ampalam. Baa bocang dioyaknyo, oh, dioyaknyo dah basai. Mako ambacang nan dioyak, dek ampalam babungo pulo, babungo pulo kareso noi. Mancaliak ambacang makanai oyak, urang lalu nak iyo pulo, nak iyo pulo Pak Uwo ai. Kita tinggalkan dulu. Oyak ambacang. Sudah bakcando iko, eloklah kabek diungkai. pocone. Iki pocone. Ah, ini poco sangene. Ai, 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 mota je lai baruak den di kambia, bah. Orai suatang madok-madok, amo adek barabaul jengkol. Alah 5 taun abang monggok, nampak jando aku mabuk bagai minum alkohol. Nampak jando uda oi lansuang monggok, sudah itu inyo bajapuik juo. Ai jan adiak mode itu madok-madok, beko kajadian iyo bana kito. Andai jalai asa kato makan tapai, urang rumah malalu-malalu ludah sajo. Oi, bialah karambia siso tupai, oi, dek ebi mak bapiua-ua. Ah, sabanta dulu. Ah, ko dek viral lagu ko, khasnyo Ison kan, Sonia. Pakai jilbab. Ah, tolong lakian, Son. Supayo dak labiah kamek nampak. Kalau baru ambiak karambia, Mak Buo, pakai tali. Pakai tali. Sudah tali, bapiua. Iyo. Baru badambin karambia, apa paham je lah, Mak Buo, dah. Ah, ah. Iya, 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 dan. Ah, pakai, pakai. Aduh. Nggak ada jilbabnya, doh. Ibu, ibu, salam jilbab sabanta. Hai. Nan malaki kareson tibo jilbab, indak bajilbab sajo lah malam ko. Ai lah malam ko tu ndak bapanserap, kok malatuih lalok di jalan sajo. Kak Surya. Nan mak kakok dek adiak nan mak nan kosong. Bia jando lamo nak nyo tingga. Kok kaitkan dek amak kasiah tadorong, basuakan lah rokok den, iduang den mintak asok. Bini den dibaok, anak nolok den di pondok, ai. Pondok Rundo, Pondok Tambakau, baitulah pantun ambo. Marando lalok di surau, kok babini sanang atinyo. Itu bini tukang kaluang, iko bini lah tukang oyak. Nan minyak bini ambo, matiok tamanuang diambiak urang, nan awak gigi api dalam tangga. Itu nan babini, kualah jando, lansuang jo nan kini. Ka, a, u, awak baduo, ye. Samantaro kito manunggu jilbab Ison, kito selingi lah ciek dulu. Sutan Pamuncak rang Piaman, duo jo Bujang si Salamaik, mambao dandang ka tapi lauik, andak balayia ka Painan. Tembak lah tibo di ganggaman, ka pandang pun lah nyato ka alamaik. Sangkano buruang sadang tapauik, tapaso badia dah Datuak latakkan. Sajak tabaka di Pariaman, kalam bakabuik kasadonyo. Tapaso iman kami taguahkan, tak mungkin barabuik jo nan punyo. Kito agiah Piaman Panjang. Gajah ilai, oi, indak guno kito manyasa dah Datuak, oi. Suratan bana nan lah sudah utang dek kito manapati, sarahkan sajo ka nan satu. Sabab inyo nan bakuaso, alah baa ka buruak untuang nyampang ado langkah nan sasek. Mungkin itu manjadi utang, tarimo sajo. Pambalasan isi dunia sagalo duo, ado langik ado babumi, jadikan itu ka pidoman. Kalau dikana, kana bana. Luko di ati batambah parah, lah randang arai dipandangi, sabab baalah dek baitu. Nan salaruik salamo nangko, kanduang lah tahu tampek tasingguang, den arok Tuan ka maubek. Arok luko lai ka sanang mangasam. Datuak siramkan indak sakik, sasakik nangko pado iduik bialah mati nedai. Oi, nak sanang kanduang den tinggakan deda. Oi. Dek rang pangka bana mangandakan, bialah sauak nak badendang, lai nampak mak daujang bagurau awak malam kini, kandak nan samo didendang jauah jo dakek, lai datang bagurau awak bakawan-kawan, Piaman Panjang ko lagunyo. Dek rang banyak dangaran pasan, untuang ambo sabana malang, urang babini lai sanang, awak babini makan ati, kok aia ambiak dek awak, kok nasi sanduak lah surang, surang tak ado, macuaran namun pitih mak, bamintak juo dek mak. Oi, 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 oi. Ada ujang tanah garam, oi, oi. Nan lesuik badan di manyo kini dek mak. Oi, ai, ai, oi. Daratuai, ai, panjang jambatan rantau barangin daujawai. Palayangan nan urang ganti di sinan jalan basimpang tigo, kida ka Pasia Pangiraian. Suok kida talatak kadai di sinan, alamat makan parantian. Dek urang oto jurusan jalan ka Pakanbaru, kampuang Kuok tibo kiannyo. Dek Datuak dangakan ilah. Eh, Da Ujang baitu pulo, sabalun kasiah ka dijalin, muluik kanduang cando tangguli. Dek aden ni capek tapadayo, janji arek nan mamuliakan, baru kasiah jo kanduang sampai. Bacari-cari kasalahan, batuduah denai. Tak badoso haram lila, denai ko tau sayang digurau, makironyo Da Ujang, oi. Ai. Dek inyak capek baiyokan dek mak. Adaik iduik madang dunia, adaik gantiang madang putuih, tagangnyo bajelo-jelo urang tuo, punyo umanaik ameh samato, tahan uji ratak disimpai, arek-arek barito ambiak ka pidoman ai. Nah. Sabalun Ison ka kateh, ko pasan Da Ujang kanti. Masuak aia talingo baliau, tolong baulang pantun Ina tadi. Da Ujang, oi, ai, panjang jambatan rantau barangin Da Basa, oi. Palayangan nan urang ganti di sinan jalan basimpang tigo, kida ka Pasia Pangiraian. Suok kida talatak kadai di sinan, alamat makan parantian, di urang oto jurusan jalan ka Pakanbaru, kampuang Kuok tibo kiannyo. Dek Da Ujang kanti dangakan ilah. Sabalun kasiah ka dijalin, muluik uda cando tangguli, dek Ina capek tapadayo. Janji arek nan bamuliakan, baru kasiah jo uda sampai, bacari-cari kasalahan. Batuduah denai tak badoso, haram nilai, Ina kok tau Da Basa, oi. Ai. Sayang dilapiak gurau, makironyo nemak. Ayolah, ayo. Ai, kandarang banyak di dendangan Pak Haji, oi. Ai, bakandak alah disapuik, duduaklah kanduang di nan arek, lah barampek kami balagu. Ado jantan, ado batino, bialah kami nak badendang jauah jo dakek. Lai baturuik jauah jo dakek, lai nampak lah rami urang mancaliak. Bagurau awak malam kini, Daudi nan builah saluang, batanang-tanang mandanganyo. Dek Abang Rusli dangaran pasan. Kok disabuik patuang ka anyuik di taun 94, di sinan ambo baru-baru. Ciek banta duo kapalo, di sinan tando kasiah sayang, kok kini apo ka disabuik. Awak gaek, anak lah banyak, surang lalok di dalam biliak, surang bagaluang di muko TV, lalok bagaluang jo kain saruang, amai, oi. Amai. Janyo gaek babini juo deh, Mak. Oi, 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 oi. Ah, mantap lagi, Lip. Ko asli. Ah, son. Ah. Ah, Lip, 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 kan. Badak, badak. Ah, badak. Aduh, tapioka dak. Ah, dah, gigi lah tumbuah. Oh, silap, silap. Pakai sungai. Tu baru mantap, Son. Ai, takana mak patuang ka inggo. Lai bagurau lah samalam ko. Laki Nur Biai, oi, alah monggo. Lai dacayo sadang marando. Aku sangat mencintaimu. Lai namuah jadi laki katigo. Den lai, lai mak punyo tungku. Kayu tu bana nan tak ado. Hai, hai, hai. Ah, ah. Ah, sasenti tabaik nah. Simpang lah ampek di Sungai Tarab, manurun jalan yo ka Saruaso, sajak si Wawak jadi banserap, muatan puso di elo juo, manari si Patong nak iko, baru malayo dihalau urang. Manari si Patong nak iko, baru malayo dihalau urang. Oi, nan tasabuik mak di Sungai Tarab, di ladang koto tu kampuang ambo, mancaliak awak dek pakai jilbab. Dek Abang Edi nyo jatuah cinto, balakekan si kacomato, asa bantuak kajal kan. Di mati indak ka ibo, basapu muko bantuak manyapu jalan. Oh, talipon itu susuak. Ah, tu. Ah, ko baru masuak. Ah. Eh, kaco pakai, kaco pakai. Kama iduang ado. Kalau lah talakek jilbab jo badak, lansuang kalua bana kameknyo. Denai kamari mancari apak anak, apak nan batopi tu lai marando. Aku sangat menyayangimu, apak itu kok lai duda. Karano lamo nan bek cimburu, kini aku benar-benar cinta. Iyo rancak jo apak nan itu, lai nyo samo bakacomato. Kepada dia aku love you. Tolonglah salin nomor WA ambo, 08 nyo baleh 70. Ah, ah, sabanta je. Kok tatakok bana deh, nah, cocok. Apak ndak bakaco mato di Tanah Garam ko Uda Lenggang Pado. Cocok lah, Jason. Pasan dari Uda Lenggang. Dari Tanah Garam kami lah datang, kito bagurau barintang ati. Barampek kini nan badendang, kini Sonia nan paliang gadih. Ati iyo, Bang. Eh, Tuhan. Abang Lenggang Pado kan lai datang, lai bagurau babang den kini. Asa Nur Biai bang lai basubang, asa lai ami biami tasi, abi ami nyo tingga basi. Sudah itu abang campaan. Ah, itulah, Son. Pasan dari Da Basa, kalau rasaki ka marandah, ko ndak tarago manjuluak bintang dek Da Lenggang Pado doh. Jo pandai ka tapak tangan. Baru sajo bini pai ka Jawa, dapek ganti nan kamek lansuang. Kok bini abang pai ka Jawa, kok bulan madu ka Pulau Bali. Oi nambek abang, oi rusuah bana. Dek banyak badak jadi padusi. Manangih si patuang ka inggok, baru ka inggoknyo rancak bana. Abang Pado mangijok-ngijok, nan malundu ati adek bangoi. Oi bangoi, bangoi, apo kecek Uda? Bajaleh-jaleh lah samalam nan ko. Olah jaleh diak denai batina. Oi baa kaba Uda juo. Lah jaleh, oi kito sederajat, adiak padusi denai padusi. Asa yakin denai baniaik, bia Da Lenggang Pado babini. Iyo kameknyo Siti Nurbiai, sauak bibianyo nan mambedo. Nyampang baduo Da Lenggang Pado pakai, labian sayang bakeh Inur ko. Bagurau samalam kini, alah badendang samalam nangko. Samalam di sinan, saminggu di sini, itu pambagian samo rato. Inur Biai ka mamakan pil KB, alah kalua dari dalam tasnyo. Da Lenggang Pado nambek lah kambing, indak dimakan ka dapek juo. Manangih si patuang ka inggok, baru ka inggok dialah urang. Amak dapek doa mado, awak jantan babini bujang. Iko tasabuik mak ubek batuak, iko tigo macam ubek gigi. Carito mak baabuak-abuak, oi awak jantan bantuak padusi. Terbalik kacomato abang, mungkin aka tabaliak pulo. Iduang inah sabana gadang, sagadang karopak mintuo ambo. sibu. Disuruah pai ka Solok, nyo taruih ka Padang Panjang. Sangko ati manangko, nyo ka jalan kambiang urang. Onde, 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 lupa eleh. Apo karajo siku? Siku kepo mangepo. Eh, Bima lai taragu. Ari itu tunjuk dek ambo. Apo jo katiak? Oh, tapi ka mangapi. Alah patuik anyak ko ka banyak. Tongkek obo, ompi, ompi, eh. Pulang lah baliak siku. Ado siku sabana runciang. Dapek balaki bisu. Itu laki nan Padang Gantiang. Apo lah janyo jari? Oi, jari gubi mangubi. Ka mano lah Ison tadi? Dapek manjujuang si Umi. Pulang lah baliak jari. Eh, jari adolah bakuku. Baa nak sakik ati. Bini urang nyo elepiu. Apo karajo paruik? Paruik dek kakok-kakok. Bima Ison tak pangantuik. Andai adiak maruto-ruto, ai. Adi suruah ka Padang Panjang, nyo taruih ka Batu Sangka. Gigi awak lah umpang, inyo indak cinta. Onde, onde, onde. Onde, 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 onde. Ah, ah. Taruih ka Padang Panjang, nyo taruih ka Padang pulo. Lah payah den nai badendang, tiok bapantun disuruahnyo. Onde, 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 onde. Apa jujuang? Tangga sarawan rupiah, Bang. Yo. Duo kali karajo pipi. Pipi bau di layang. Urang gaek ndak bagigi. Dan indak talok tunjang. Duo kali karajo lutuik. Lutuik kunci lah mangunci. Dapek Ison nan pangantuik. Eh, bau ni lah bau jawi. Duo kali karajo talingo. Talingo tumbuah lah di lereng. Dapek bini bocok. Adiak mancaliak macandiang-candiang. Duo kali karajo kaniang. Eh, kaniang dek kakok-kakok. Bima ndak ka paniang. Nampak Ebi anak den saro. Yo. Hei, ya, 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 ay, ya, ya, ya. Nyang, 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 hinyang bana, Bu. Hinyang bana, nyang, nyang, hinyang bana. Uak, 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 Ison buruak, ruak, ruak, Ison buruak, ruak, ruak, apak baruak. Na, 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 ina kaliang nana, ina kaliang nana, kaliang bana. Apo lah janyo lutuik? Pande lutuik di bawah pao. Ison panah pangantuik. Eh, baun ni lah baun maco. Apo karajo bati? Pande bati lo untuak taga. Lah jaleh indak bagigi. Pande karupuak lah bamita. Apo lah janyo tumik? Pande tumik rajo balakang. Sisonnyo sabana sakik. Pande adiak sabana Makasih, Bu. Ah, tunggu lu, Bulek. Nurbian Nunun. Batapuak tangan coba, ibu-ibu. Nah. Tapuak tangan, Bu. Ah, ambo tapuak pao. jo dunsanak. Deh, tu paham gaya deh, amuah deh. gadang baatok ijuang, tonggak nan dari kayu gadang. Manangih denai, oi sadang duduak, udah di rantau, bilo ka pulang. Rumah gadang baatok ijuang, tonggak nan dari kayu gadang mak e. Kai sabundo ai sadang duduak, urang di rantau bilo ka pulang sanak e. onde mak ka maingekkan. Tamanuang duduak katiko surang, raso hiduik tak baguno lai. Aia mato jatuah balinang, baalah nasib di akhirat nanti, Piyo. Alah, Diak, ibu ati den. Matolah ka buah kok tulang kini lah lamah, bajalan jauah yo indak badayo lai. Jangeklah kanduang kok tagak kini lah goyang, tungkek sabatang kini dibaok patang pagi. Oi, sajak mudo badan diseso parasaian, alun mancubo marasokan iduik sanang. Amal ibadah acok pulo talalaikan, baitu bana yo nasib badan nan malang. Oi, awak gaek, awak gaek gigi lah tanggang. Oi, anak bini nan kanduang lah jajok pulo. Oi, lah bagaluang, bagaluang di pondok tingga. Tioknyo ujan, onde mak lah tiri pulo. Oi, namuah bagaluang karesot di pondok tingga. Kalau parangai karesot babuek-buek. Oi, ya kan dia pulo sayang ko lah nyo eka. Kainnyo bungkuih katiko badan lah gaek. Mangkonyo kain uda denai bungkuih, dek uda lah tuo bacari ndak pandai pulo. Oi, gigi api nan kanduang badan lah kuruih, pai ka rumah mamak lah nyo tulak pulo. Nan ibo pulo awak jo tukang oyak. Oi, sampai kini alun babini juo. Oi, nan manangih dek ka pusaro amak, batambah gaek dek badan batambah sansaro. Ai, jikok dibaco, dibaco, ai, sakik iduik. Oi, tukang oyak, tukang oyak paliang taraso. Tapayah. Kok nasib kami, oi amak, lah ka disabuik, kama bajalan urang mancaliak juo. Oke, DJ. Pakai, oi, dagang jauah, sayang bacampua tu deh, nan taraga. Denai takadia yo tu deh, di rantau urang. Onde dangalah nari awan di pandakian. Tolong sampaikan. Saluang tolong sampaikan. Awak basaluang inyo barabah. Oi, bakucak, oi, bakucak, oi, amak. Sayang putuih adolah basabab, dek rantau urang. Oi, amak, oi, rantau ambo. Oi, dek kakak induak, oi, amak, oi, rantau ambo. Naiaklah. Onde dangalah sinariau di pandakian, saluang tolong sampaikan. Mangkonyo denai manggaleh padi, oi padi nan datang tuan nan dari sia, oi pasanan Cino nan kanduang, oi dari Padang. Mangko denai sauak balengah diri, oi tapinyo denai uyudan tabalengah. Oi jamilah denai nan kanduang ka paniang surang. Oi jauah bana masalah padi. Oi rancak ka Solok, oi amak barinyo rancak. Oi kurang sangai nasinyo lah lamak juo. Di mako indak ka ibo ati. Oi dijujai urang dek bialah bini awak. Awak lah dek binguang, oi amak, dangango sajo. Onde dangalah sinariau di pandakian, saluang tolong onyekkan. Ah, jangan. Kita tinggalkan dulu Kasinariau. Oi, urang Cupak, oi, ambiaklah lado, lado diambiak jo galuak rotan. Kisailah dunia, oi, oi, dek nan kayo, bansaik nak denai, oi, manangguangan rusuah den dinyo, lao tuan ai. Anak rang Cupak, maambiak lado, lado di lereng, oi, pandakian. Tibo di musim ai bak kini ko, ai, ai, mato den tingadakan, ai, lai Tuhan oi, di ma nyo kini? Ka lagu iko ma oi. Oi, mamak mintak, oi, urang jantan badendang pulo. Oi, ibo bana ka oi. Ambo jo anak lai babapak, oi, bansaik pulo bagumam tangih, lah nak kanduang ai. Dek uda danga ai jaleh-jaleh, kandak ka lai ai samo buliah. Ai dek nak kanduang, salang lah bareh, pulang badendang, ai mande baiak, bagumam tangih, ai nak kanduang oi. Ka lagu rusuah ma oi, mamak kandakan, alah badendang samalam nangko. Lalu anak kanduang na oi, oi, indak makan, ayah baurai. Oi, ayah mato, lalok barayun, lah nak kanduang den. Ayolah, mamak dunsanak. Tuan den juo janyo lai, namuah bana den, naiak ka gasan lai urang katiko, nan tak ado lai ado bana urang katiko, indak ado ka kurai taji. Lai bana ka kurai taji, ndak lalu ka dalam pasa, dalam daerah, rang Yaman, ai dari kida ka Nabila, namuah bana denai bapasan, urang nan lalu nan tak ado lai ado bana, urang nan lalu indak ado nan tampek ati lai bana, nan tampek ati nan lah jauah mah. Kota kana dek rame paruik den kaluakan lah tuan den juo janyo alai. Tian den aji, oh, janyo alai tanah Jawaran, na Palembang lalawik jo darek, nan mambateh Kalimantan lawik, Karang Tigo Riak Manditap, Iyan Pantai Angkatan Sutan, Nagaro Umat Temuligai, sanang diduak lah tekurisi, kamasan dek nan kanduang si, bola tenggang, manganyo kasian dek indak batekana sau. Jangan mulo, jangan lakasi baraluik dalam ati nan baanar. Dek manyusu badoso inah, mancarai ngana bakonda lagu. Tigo sapilin alah batigo kami badendang dek lah lamparan. Sanan lain lah nan buruak mang, angko tabuang lah tuan den juo. Dek urang banyak tolonglah danga lah nan kanduang, oi. Iko curito urang paburuang. Di manjang namuah bakaja lah daujang, oi. Nan babao anjiang tuka bulu. Di manjang namuah bakaja lah nan kanduang, oi. Nan babao anjiang tuka bulu. Tiok hari anjiang batuka lah nan kanduang. Oi nan di malam samalam kini, oi. Sabanta lai babaliak pulang, Deda. Sabanta lai baliak pulang, Dema. Oi rusuah den dinyo, den dinyo. Mancaliak asok di oi, o kareta api diak. Oi takana Chevrolet wak nan ilang, Dema. Oi takana Chevrolet wak nan ilang. Oh, oi. Dek kareso nan lah badendang, kareta api nan tu pantunnyo baitu bana malam kini. Alah, nyo malang diak nasib abang, tiok babini, tiok jando, tapi pado indak den nikah juo dek kanduang, oi. Tiok babini, ai kareson, ai tiok jando, ai ati ketek nak iyo juo ko ma, oi. Nan inyo nak batambuah juo dah ujang. Ai, ai. Oi alah malang, oi, indak bagigi dah ujang, oi. Oi lidah den sangko gulo-gulo ina, oi. Oi lidah den sangko gulo-gulo, oi, jadi awai pulo Pak Uwo Colak, oi. Buleh. Buleh. Talangkin, talangkin buleh sanabu. Halo. Bismillahirrahmanirrahim. Jam gadang di Bukiktinggi, Mak, nan talatak di Pasa Ateh, tukang palindih dahulunyo. Oi aluih karajo urang kini, Mak, mangarang bungo di karateh. Nan dek kumbang basasok juo tuan oi. Batanang-tananglah mandanga, duduak da ujang di nan elok, sudah iko babaliak kito. Oi dek, buleh simakkan bana, asa dapek buleh kumbang manyasok, bia nak mati ateh bungo da ujang o. Yo! Agiah, Dang. Tangi jo apo, mak ka denai pucuak, lah kuruih badan denai dah dek. Agaknyo sampai di siko suo gurau kito pado malam nangko, di lain wakatu kalau lai ado umua samo panjang, kito batamu baliak. Aguang talempong lah batingkah, saluang sarunai lah babunyi, lah sah kaua nan salapan. Cupak lah kami antakan ka labuan, gantang lah rancak tatagaknyo, lah nyato niaik kito ko sampai. Ibaraik bajalan lah tibo di bateh, kok balayia lah sampai ka pulau, alah salamaik samparono. Limbak nan baliak pado itu dunsanak, salamo kito bagurau tadi. Pantun kok ado nan manyeso, saluang santano kok batingkah, atau kami manyampaikan pasan kok kurang tapek. Nyampang kok tasingguang dunsanak dek ka naiak, santano tagisia dek ka turun, dak jan manjadi upek di kamudian, yo barila-rila malah awak, bamaaf-maaf malah kito. Bialah dunia ko ndak tingga jo sangketo, akhiraik ka kito jalang jo amalan. Sabab baa dek baitu, gantang di Bodi Caniago, cupak di Koto Rang Piliang, dunia abih akhiraik tibo, labuah luruih jalan basimpang, kito kok tidak saamalan. Ndak jan kasuo nan bak kian, kami angkek tangan nan duo, basusun jari nan 10, batakuakan kapalo nan satu. Sambuiklah salam katado rila. Naknyo abih gawa di dunia, ndak jan batungguan kito di akhiraik isuak. Yo dari sijurak ka sijurai, anak anggang di tapi aia, manyasok lalu ka tapian. Uraknyo kabek dek baungkai sanak, lansainyo lutang dek babayia, abihnyo gawa tantu bakarilaan. Kito sudahi gurau ko dengan mangucapkan alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.